Wolu ko pula. Wole ka pula. Awa komi nodditi ɗo ɗen ah wona toragol tum yiiɗi ko ande heɓinmi juul e nelaɗo ko ande mi heeɓi wona toragol jama on tumi woni kono sima a mapike a toroto si a mapike ala ko a waɗata min adduɗo lan on o addi lan o liɓilan ɗo ɗen kono koye nder gay kami woni fus ko woni toon ɗe mi anda simi noddi. Ok, salamu alaikum warahmatullah. Mo tana mo gun sare ma ira mo mali autorité ra fe menge sanye mi fanye ira mo mali fure na mo nyira inu bara SOS lansa ra fera mais na SOS kui mo mu se se to na ha nya ma ha yala nyira fera na man dangi rambi mo fa na hôpital parce que kele CTV na sinja ra video rate. Nde? Kele CTV. Kele titi. Ne nan sika kinde na ha video rate anu media Guinée mais na dangi rambi Guinée na na mamu Mariam Touré na na siga siga fa wara kindi ana fara moto fa e na examen raba hôpital be na ha fala professeur Touré e muno ma ha opération na ba de be awana kui mo na siga passeport yire fan moto siga passeport yire tellement que ne fan kini kini ra na passeport so an yire parce que mo siga 13h 17h aga passeport ra mini e mo toro na. Mais depuis mo na ka fa sono mo do be khili munana ina khila muti ma woga wen. Nde? Mariam Touré na kan fa arabe. Mariam Touré mun do? Mamu journaliste. Mariam Touré journaliste. Ah. Na video ra? Na kan video ra ba na kan sa tongo kindi ana ka fara. Okay. Ina ina gala muti ma waxa wayan gili muna na communication muna mota gi ana siga na ki hangi na di na ka gili logonde ana ka fala be a ana kan do be mu seri soto fe mu yalanga mfate wure na so fe mfate kui ana ga na be don kano ina ka ngale ouais ana ka na bayin sa ana na ka gili na ka gine di sulaze na ka tanga di aluna a kunja gine ma na ka safa na ka fa mali be kikere na nu 700 000 ka fi mo so be 3 mois 3 semaines na na ki na nan so mo tagi mo ma to ye ma fefe ma. Ifa yere ya wa. 3 mali be kikere 3 mois 3 semaines na ki mo na be ka fi mo fa be mali be kikere anu 700 000 afa ga na na so mo na fa nga fa na da kyana ga a to gine di kombi téléphone a kunja na ka fa harisa di ana ka fa na mali be kira awo mo do be kono gine di furake na bana 2 mois to na video e na video raba mais mo muna video to réseaux sociaux ma fo ji don wara ya. Donc mo do be gine di mu yalanga ntanga mara nande nara di muna yira nga ka kire muna yi mais ka fe so lo ko be ntana na setima ntana ka fe bidin na ba fe ntanu nande mbore. Donc na dangi gambi e to na SOS ra ba ga be abara fa dogo be be ke na ga ala dogo be hantina amuno madandande be afa ga évacuer ana ga mo be aji 8 place nan tungo ma vol kui anu docteur na hanska ma ji fora ana sarifi ma 25 millions mixi naxa safa be naxan mo malima ala ko jixa voyage fe ma ina xa mo xa xili a mo xa fala be a xa fa ala ko i xa wayen sinon a xa fa rapport médical la ina xan so xa ɲira be a xa fa nara ne xa ma to ino ma gine di mali da xa ɲɛrɛ ra kya mo to a xili na to a xili ana ana naxa mila a xa business kui ala xa na wa ma ji mali fa ana xa dépôt ra bama nana ka dangi mu naxa luna ki n fan naxa message xana ma han amuti ɲabide n naxa a école la bi barali n fan made n siga mene made seti ma won solution fen jine di xa fere e bara dundo a xa fe ma a xa fe mu fala fe nana ka dangi amu mo yabi ani yabi ma e yabi ma wen ɲaxi nan tunna amuti ma wen fa fala debe awa na dangi xan bi mo naxa média Guinée ne ma naxa gbilen fara be xa gine di xa état ma to e to na xa état ma to ne naxa SOS lancé momu di explication fi ne ma e to SOS lancé Guinée di be a naxa sana video forira te a tan a gina a xa charge nan bumma a donc a tanan jira fe binin suwa anu halu naki mota ma fala ka ko bi so munya na magale ka mu gina di malima ka sabu bete bara fa na gina di ratema ana na fala ana jira sarzi a jira sarzi tongo a fali jira sarzi yo mutongo ka fi mo fa be al sa de sare amu firi hal hôpital sa de sare ka fi mo beli ama firi. Ano e puta bare. E puta abara SOS magale mota ma akɔ bi so mo espèce mais SOS ana ka magale ka occuper fure mama gi tɔɔrɔ a gisa nye be birin na ka bumma i tan ta fala ka won na amba mais gi birin barakana. Ayi sanye birin. Bibirin gibirin fina e bara to. E bara to. A birin ba findi fira e bara to. A dɔw fina nkui. Donc a ma kini kini. A ma kini kini ka migi to eki a tɔɔrɔ i ka dɔgɔ i mu fen dendera ban. Donc mona mo gun sa wo manana ma. Gimu na sarzu yo kui. A ka sarzu yo. Ka wa ma mali fe migi migi mali mane. I nɔgɔ lɛ nɛgɛ mɛ ha dangi na fale ka mali fa na faga fa mali a kɔrɔgɔna ki mo fa mun ma dɔgɔ de mo ka mo ya ta na ki han fen de ka sɔtɔ mo nɔ bɛrɛ ya mo ma araba donc mo na wuli ti na ma ala ko autorité ha ma to menge sa ha ma to ite ogani no ye de ite gima to miskine ha ma to bara ta tɔɔrɔ wa hanu bara jara te denu. Donc mona wogli mona mo gun sa wo mana namma wo mo mali aga fera dan dan makyana gai menge sanye ga mo mali e ga mali mi yo mo ala magande me ga fori ga te réseaux sociaux ma ga ife modèle mara me rima to ga fori te réseaux sociaux ma man do toujours man to fe ali mana gorogo faire tariana na rabama. Donc autorité wo mo mali menge sanye général Mamadi Doumbouya wo mo mali faire muna mo be ala ko dan dan makyana gai miskine nara di mai donc kan tan wayen tongo na dan ma menine amuna sarzi bumma de ntanan na setima kafi mo so be algi sade sare 3 mois na reki 3 semaines sade sare mu fire amu sarzi bumma de mo ma to ege ma kafi mo so be afara 700 000 nu male be kikere nanna ana ga mo na ga a ordonnance na sebe mo kana akli mi gli ma na ga mutima o ga bori comprend imu no ma na gli de ina akli nya fori na akli ana kombi nya fori na akli adera nya gunama. Donc mo fa do na ruina mabi passeport e bara masto hôpital nyam bara rapport médical bete so mo nyira parce que mo ta akli na ga fera mutin mo bara la gina di no ma voyage de wo mo ma la ga voyage aka ya dandan. Donc an wayen tongo na dama men no ma so de fure ma fa nya fa nga gbe fala. Salam alaikum. Yandi. Kata fe ne amali ha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salli. Wolu ko pula. Wole ko pula. Awa. Ko mi nodditi ɗo ɗen ah wona toragol tum yiɗi ko ande heɓinmi juul e nelaɗo ko ande mi heeɓi wona toragol jama on tumi woni kono si a mapike a toroto si a mapike ala ko a waɗata min adduɗo lan on o addi lan o liɓilan ɗo ɗen kono koye nder gay kami woni fus ko woni toon ɗe mi anda si mi noddimo o notota ko lan o noddata lan ɗi lebbi ɗo ɗiɗi kala miɗo jooɗi ɗo mi woni ɗo lebbi tati e jonte tati ko ara nun ka départ o arayno o filma o yaha o ara o filma o yaha ka fi filmage makko on accuno joni o ala arde o tefata o landotako ko 2 mois ni ɗe miɗo jooɗi ɗo o anda fiyam si mi noddimo o nottako lan kono min wona fi ɗum ɗon fo wona fi mbuuɗi ko fi cellal ngal mi maapi inga ko fi cellal ngal maapi komi tori jama on ko fi sabilillahi fi Allah waɗanayɓe fi Allah waɗana fi annabijo Allah yoɓe wallan yoɓe wallan nomi dikkira yoɓe wallan saabu nulaɗo Mouhammadou adduɗo lan on mi ƴantamo hay fus si tawi woni o addi lan o hoolike o addi lan o hoolike o waɗiran ni kadi ɗum hunde noon komi tori toujours jama luttuɓe ɓen koyeɓe wallu Allah ɓe walla annabijo Allah ɓe walla lan saabu nulaɗo Mouhammadou ila gouvernement on ha julɓe Allah ɓe ittayɓe sadaka ha hewta lanɗo men on président men o yandi mi tubani Allah mi ɓurnaniɓe fof muɗum yoɓe walla yandi mi heɓa cellal min kadi kami waali ɗo mi fof am mi ñoli kami waali ɗo ɓandandu fof no ñoli koyeɗan ɗen heƴata ka dankum e koyngal ala ngala no ka jullere ngala no ka ɗuma kono ɗum ɗon fof muɗum miɗo muññi ɗo ɓandandu fof ñoli kam waali ɗo 2 ans e 6 mois 7 mois mi wawali walade mi wawali immade mi darano hoore am ɗen gurɗe ɗen no akkiti sina an ɓiɗɗo an on no akkiti golle mum ɗen fof no jokkilan hiɓe jokkilan ɗo ɗen hiɓe wakkili haya ittal tele nga Ano mama Touré yaltinno fof. Mi tubani Allah mi ɓurnani jama o yandi yoɓe wallan yandi mi tubani Allah wona fi mbuuɗi Kala walla ola yo wallam mi heɓa mi heɓa no mi ñawdigo angu min kadi mi heɓa cellal ngal, mi heɓa no mi immoro, mi daro, mi heɓa no mi waloro. Mi tubani Allah, ɓurnani jama o fisabilillahi, saabu nulaɗo Mouhammadou ittayɓe sadakaji moko baɓe pullo e pullo maninka soso forestier fo muɗum. Kala yiiɗo vidéo an o, yoɓe waɗan Allah, ɓe waɗana annabijo Allah on, ɓe waɗanammi yandi mi tuubi, yoɓe wallan mi ñawdo wonɗo ɗo. Kala ɓiɗɗo Lagine, ɓiɗɗo nokku goo, kala foppo muɗum, miɗo tubani Allah, ɓurnani jama o yandi fi Allah, eɓe wallanmi heɓa cellal al ngal. Eyi, ko ɗum mi faala. Assalamu alaikum. Wala maninka. Assalamu alaikum fa. Kuma min ɲɛfɔ n'ale ye ten, n ye dɔɔnin de tun fɔ la, n fana n taala kan an bɛɛ kuma kelen. Marama Ture barawa an ta kindiya ka na an di a bara ma nɛnɛ. A damina a ka visite, a ka visite bɛɛ kɛ ka passeport dabɛn, passeport dabɛn kɔ ka n'an bila yan. Hali bi a ma kɔsa yan butu. An baro karo 4 bɔ yan, karo 4 an bara o kɛ yan dɔ. I b'a kili, a t'a décrocher la, i b'a kili, a t'a décrocher la. N'a k'a décrocher lon min na fana, a tɛ taa n di la an ma nin fɛn fɛn fɔ ale le kuma la baba a y'a fermer. A ye mɔɔ le la filila an ma ko ni ɲa fɛ ka kuma, a ye mɔɔ le yira k'a la an na an ka kan ka kuma mɔɔ min ye. Donc an ye yɛrɛma yan dɔ. N de n kɔrɔmuso le tɛ ɲa, n sinamuso an bara mɛn yan dɔ. N ye na baara, n ye na denbaya bɛɛ dabila ni kabila kɔ sa ala di kɛndɛya d'a ma. Awa, n de fana mɛn lɔ in na kuma la, n tɛ kuma la janjaya la. An ye sabu kɛndɛ le kɔ, ali kɛ sabu de ka an dɛmɛ. Président ye an na ko lɔn, mɔɔ ɲumanlu ye an na ko lɔn, ala na misilimil bɛɛ, saraka bɔlal bɛɛ in dɛmɛ. N kɔrɔmuso di kɛndɛya ɲaamin ka an ye wele kɔ ala n'a la kela kosɔn. Ah, wassalam, wo le lɔ y'an na. Albarka, hein? Allah, que Dieu la donne la santé. Hein? Maman, courage. Bah, ouais, fait, maman. Courage. Dieu est grand. Hein? Dieu est grand. I kana kasi koko, i kana kasi. Oh, ma soeur. Ah, merci. Courage, hein? Ok.